Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun orada? Böyle yapıyorum. Bakayım neymiş o elindeki? İlkili inek. İnek mi? İnek Ama top gibi duruyor sanki. sanki dok ki. Bakabilir miyim ben ona ne olduğunu? Eyvah Gösterir misin ellerini? Şöbe. Sobeliyor mu? Sen hıçkırık mı tuttu seni? Tutmadı. Adam yıkadı. Hıçkırıyorsun galiba sen. Bir hıçkır bakayım bir daha göreyim. Ay hıçkırdın sen. Bülent hıçkırık tutmuş arkadaşlar. Ne yapacağız? Hıçkırık nasıl geçer? Dişimi fırçıyorum ben. Dişini fırçaladın mı sen? Fırçaladım. Aferin sana. Çok istiyoruz. Göster bakayım. Bembeyaz olmuş dişlerin. Çok güzel Böyle fırçalamışsın. fırçaladım. Ama Yemek seni yedim. galiba hıçkırık tutmuş. Ne yapacağız? Bu hıçkırık nasıl Karpuz geçecek? yedim. Karpuz yiyince hıçkırık geçiyor mu? Bakın. Ay nerede karpuz? Bu. Oo, çok kocaman bir karpuz varmış burada. Bak nasıl yiyeceğim. Gözeceğim. Öyle yenmiyor ama galiba karpuz. Kabuğu yenmez. Kabul de. Evet. O ötekini göster bakayım. Öteki de karpuza benziyor. Küçük karpuza benziyor. Avucuna gösterir misin onu? Yok. Arkaya düştü galiba. Verir misin onu? Arkadaşlar bakın küçücük göster bir avucunu aç bakayım. Ayağı açıyorum. Aç bakalım ya ayakları. Nasıl bir ayakları varmış onun? Bak şimdi böyle kuyrukları var. Kuyruk gerçekten o. Kolları nerede? Kollarını da açtın Bülent gerçekten. Bacaklarını açtın sen. Bu galiba dinozor gibi bir şey. Dinozor bir şey değil. İnek. İnek bu. Kırmızı inek. Kırmızı inek. Şimdi arkasının ineği. Ama seni hıçkırık tuttu. Sen konuşamıyorsun galiba. Kırmızı yap. Konuşabiliyor musun? Ay. Niye hıçkırık tutuyor biliyor musun? Çünkü buradan kap. Ay çok güzel hıçkırıyor Bülent. Peki başka hangi oyuncağın var elinde? Başka oyuncak var mı Bülent? Gösterir misin? Böyle. Hayır böyle Kolları var. Böyle çıkartıyorsun. Sonra dün açıyorsun. Hop açıyorsun. Bak arkadaşlar ben göstereceğim ama kapattın sen bunu. Bu top oldu bence. Bacakları yine kapandı. Nasıl durdu? Ayakta durdu. Bu kuyruğu da var. Çok ilginç bir şeye benziyor. Bu bence sanki bir dinozor mu desem? Nasıl bir şey desem? Değişik bir şey. Yere gidiyor. Gergedan gibi bir şey değil mi? Gergedan değil çiçek. Çiçek. Böyle çiçek olur mu? Çiçek öyle. Ben hiç böyle çiçek görmedim Bülent. Sen bunu nerede gördün? Yaprak. Yaprak. Öyle yaprak olmaz ki. Ya Nasıl yaprak? kocaman ketse. Bak nefesini tutmaya çalış Bülent'ciğim. O zaman hıçkırığın geçer. Nefesini şöyle tutacaksın. Böyle. Tut nefesini böyle. Ağzını kapatacaksın, burnunu kapatacaksın. Nefes almayacaksın birazcık. O zaman hıçkırığın geçebilir. Geçmedi galiba. Zıplayacaksın. Zıpla bakalım belki zıplayınca geçer. Arkadaşlar zıplıyoruz belki hıçkırığımız geçer diye ama yok olmadı yine. Gel bakalım buraya. Belki basket atarsan geçer. Basket at bakalım. Bak şurada. Bülent basket atacak arkadaşlar. Belki basket atarsa geçer. At bakalım basketini. Hıçkırığımızı geçirmeye çalışıyoruz. Bir türlü geçmedi. Böyle basket atılmıyor değil mi? Zıplarsan geçebilir hıçkırığımız. Arkadaşlar hıçkırığımız geçmiyor bizim. Ne yapmalıyız bilmiyorum. Geçti. Geçti mi? Yine geldi galiba. Bakayım bir. Bülent'in hıçkırığı geçmiyor. Geçiyor. Belki su içersen geçer mi? Su içmeyi denedin mi? Denedim. Bak ben sana suyunu getireyim. Gel bakayım. Gel ben sana su vereceğim. Bülent çok hızlı atıyor ya. Bülent çok hızlı atıyorsun sen. Arkadaşlar Bülent'e suyunu getiriyorum. Bülent'ciğim. Al bakalım. Şunun içinden biraz su iç. İçmeyeceğim son iç. Ama hıçkırığını geçmesi lazım. İçmen lazım suyu. Oyun bitince. Oyun bitince bir dene bakalım. Oyunun sonra yine bitirirsin. Bir tane kapağını aç bakalım bunu. O kayan bu. En kayan olmuş. Şöyle sen tut ben açmaya çalışayım. Tut bakalım suyu. İyice sıkıca tut, sıkıca tut, sıkıca tut. Tamam. Şimdi iç bakalım bir. İçmen lazım tatlım. Hıçkırığının geçmesi için.
Bak bakalım geçti mi? Geçti. Tamam geçmiş arkadaşlar. Oyununa şimdi devam edebilirsin. Susunca içeyim. Evet. Buraya koy. Tamam oraya koyacağım. Susayınca içeceksin tamam mı? Oo Bülent basket atacak arkadaşlar. Belki basket atarsa hıçkırığı geçer. Bilmiyoruz deneyeceğiz. Hadi basket at ve hıçkırığın geçsin Bülent. Geçmiyor batının içinde. Medikasiden geçmiyor mu? Geçmiyor. Öyle geçti galiba hıçkırığını. Hıçkırmıyorsun artık. Karnımı yapıyorum. Bülent'in hıçkırığı geçti. Aferin Bülent. Çak bir tane. Haydi çak bakalım elime. Bülent'in hıçkırığı geçti. Çak. Bülent'in hıçkırığı geçti. Arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi şimdi? Hoşçakalın arkadaşlar. Bizim hıçkırığımız geçti. Artık çok iyiyiz.